Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi bi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi. Qala ta'ala fi kitabihi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah, hendaknya mari kita bersama bersyukur kepada Allah atas limpahan nikmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita semua. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Khususnya nikmat iman dan sehat, sehingga kita bisa terus beristiqomah dalam beribadah, menjalankan kewajiban serta menjauhi larangannya, dan lebih khusus nikmat bisa menjumpai bulan Ramadan. Semoga semua ibadah yang telah kita lakukan dan akan kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mari senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita, suri tauladan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menyelamatkan kita dari hinanya kebodohan dan hinanya kemusyrikan menuju kemuliaan ilmu, pengetahuan dan kemuliaan keimanan. Tak lupa khatib mengajak jamaah Jumat yang dirahmati Allah, termasuk mengajak diri pribadi agar selalu berusaha meningkatkan ketakwaan kepada Allah dengan hakikat takwa yang sesungguhnya. Allah berfirman, wattazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab. Berbekalah kalian, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Wattaquni, dan bertakwalah kepadaku, ya ulil albab, wahai orang-orang yang mempunyai akal sehat. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah, ayat ini mengingatkan kita bahwa kehidupan ini adalah sebuah perjalanan menuju akhirat. Dalam perjalanan tersebut, setiap manusia pastinya membutuhkan bekal, dan sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun dalam kenyataannya tidak ada manusia yang benar-benar bersih dari kesalahan dan dosa. Setiap kita mungkin pernah lalai menjalankan kewajiban, mungkin pernah tergelincir dalam dosa, bahkan terkadang mengulangi kesalahan yang sama. Kadang pula kita tergoda oleh hawa nafsu hingga melanggar larangan Allah. Kadang pula ketika iman kita sedang lemah, kita meninggalkan perintahnya. Akan tetapi ya jemaah, sebesar apapun dosa yang kita lakukan, rahmat Allah akan selalu lebih besar. Allah tidak pernah menutup pintu ampunannya bagi hambanya yang ingin kembali. Jemaah yang dirahmati Allah, seringkali seorang merasa dosanya terlalu besar atau terlalu lama terjatuh dalam dosa yang sama, hingga ia sudah merasa terlalu jauh untuk kembali. Namun dalam Al-Quran Allah menegur perasaan putus asa itu. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Katakanlah Nabi Muhammad, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas dengan menzalimi dirinya sendiri, janganlah berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa semuanya, dan sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah, dalam ayat ini Allah memanggil hamba-hambanya dengan panggilan yang sangat lembut. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Padahal yang dipanggil dalam ayat ini adalah mereka yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Mereka yang berbuat salah, mereka yang berbuat dosa, seringkali dipanggil 5 kali tapi lalai dalam menjawab. Akan tetapi Allah tidak memanggil mereka dengan sebutan wahai orang-orang yang berdosa. Akan tetapi Allah tetap memanggil wahai hambaku, wahai hambaku. Ya jemaah, ini menunjukkan betapa luasnya kasih sayang Allah dan rahmatnya kepada hambanya. Karena itulah Allah melarang mereka agar tidak berputus asa dari rahmatnya. Sebab rahmat Allah lebih luas dari dosa manusia. Bahkan Allah menegaskan bahwa Ia akan mengampuni dosa-dosa hambanya yang kembali dan memohon ampun kepadanya. Rasulullah SAW juga menggambarkan betapa luasnya ampunan Allah dalam sebuah hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah SAW yaqul, qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu lak ala ma kana fika wa la ubali. Allah tabaraka wa ta'ala berfirman, wahai anak Adam, selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, aku ampuni semua dosamu yang telah engkau lakukan dan aku tidak peduli. Ya ibn Adam, lau balagat dzunubaka anana as-sama'i summa astaghfartani ghafartu lak wala ubali. Wahai anak Adam, jika dosamu setinggi langit kemudian engkau meminta ampunan kepadaku, niscaya aku ampuni dan aku tidak akan peduli. Ya ibn Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khotoya summa laqitani la tusyrik bi syai'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Wahai anak Adam, jika engkau datang kepadaku dengan membawa kesalahan sepenuh bumi, kemudian engkau bertemu denganku dalam keadaan tidak menyekutukanku sedikit pun, niscaya aku akan datang kepadamu dengan ampunan sepenuh bumi pula. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah, dalam hadis tersebut Allah berfirman bahwa selama seorang hamba masih berdoa dan berharap kepadanya, Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Kemudian bahkan seandainya dosa seorang hamba diumpamakan memenuhi langit atau setinggi langit, lalu ia memohon ampun kepada Allah, niscaya Allah akan mengampuninya. Kemudian seandainya seorang hamba datang kepada Allah dengan dosa sepenuh bumi, selama ia tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, Allah akan datang kepadanya dengan ampunan seisi bumi pula. Ini menunjukkan betapa indahnya rahmat Allah. Para ulama menjelaskan bahwa hadis ini menunjukkan 3 sebab besar dalam ampunan Allah. Yang pertama adalah doa kepada Allah. Doa yang terus menerus tanpa putus asa, walaupun terasa lama dikabulkan. Kemudian al-istighfar, maka perbanyaklah beristighfar. Kemudian yang ketiga adalah tauhid. Kemudian kalau kita perhatikan, hadis tadi tidak hanya mengajarkan bahwa Allah mengampuni dosa, lebih dari itu. Hadis itu menumbuhkan harapan agar seorang hamba berani kembali kepada Allah, tidak peduli seberapa jauh ia pernah tersesat.
Dan ketika seorang hamba benar-benar kembali, Allah tidak sekedar mengampuninya, Allah justru memuliakan orang itu. Dalam surat Al-Baqarah ayat 222, Allah berfirman, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri. Jamaah kaum muslimin yang dirahmati Allah, ayat ini menunjukkan betapa mulianya taubat. Seorang hamba mungkin pernah jatuh dalam dosa, tetapi ketika ia kembali dengan taubat yang jujur, yang tulus, yang ikhlas, berharap kembali kepada Rabb-Nya, justru ia berada dalam keadaan yang Allah cintai. Dalam tafsir Ibnu Katsir menjelaskan bahwa ayat ini menunjukkan dua sifat yang Allah cintai. Yang pertama at-tawwabin, atau orang-orang yang mensucikan diri dari kesalahan dan dosanya. Dan yang kedua adalah mutatahhirin, orang-orang yang mensucikan diri dari kotoran dan najis. Artinya ya jamaah, yang Allah cintai bukan Allah cintai bukan hanya orang yang tidak pernah jatuh. Yang Allah cintai adalah orang yang setiap kali ia jatuh, dia kembali lagi kepada Allah. Jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah, karena itu janganlah kita menunda-nunda taubat kepada Allah. Jangan pula kita berputus asa terhadap rahmat-Nya. Selama nafas masih ada, pintu ampunan Allah masih terbuka. Selama kita kembali kepadanya dengan hati yang jujur, Allah tidak akan menolak taubat hambanya. Maka marilah jemaah kita menjadikan Ramadan ini menjadi sebagai titik balik dalam kehidupan kita, bukan hanya sekedar rutinitas ibadah yang datang setiap tahun berlalu tanpa terasa, tak ada perubahan setelah melaluinya, tetapi sebagai kesempatan untuk benar-benar kembali kepada Allah. Sekarang ini sedang terjadi peristiwa yang sangat mengerikan di Timur Tengah sana. Maka kurang dorongan apa lagi untuk kita kembali kepada Rabb. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, menerima taubat kita, dan menjadikan kita termasuk hamba-hambanya yang selalu ingin kembali kepadanya. Amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinanihi. Alhamdulillahi ala kulli ni'matihi tatimmus shalihat. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكته المقربين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وأعلي كلماتك إلى يوم الدين.
اللهم ادفع عنا بلاء والوباء والزلازل والمهان وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وفي كل زمان. اللهم يا الله اللهم احفظ مسجد الأقصى من أيدي اليهود. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.